Ama tirinde be ga ni ke ta nanti lemine ŋa na yi tanjini wurondi. Nanti sere ti sare su ga yi ta a tanji ke be ga na ro ɲiɲendi, an na honne wutu kendi ta na ra da yige honde a na ke ɲiga, a ga na ke ɲiga ta wa Urdun tanjiye ke walla. Ke digame kondu a saha ma sahaba xa dagante heti. A dagante heti. Fare ŋa sallallahu alaihi wasallam a ti o na njare xa o ma jare ti ho haramun tey. Tanji kabine. Ku i sobente ɲani. I haramunte ɲani seren na njare tiya. Sakati ke na ɲige, na ro yige hondi seren na yiga. Tanji ma kabine. A haramunte ɲani, a dagante heti few. A dagante heti. Iyo, i na maxa dabari, a dagante heti feren, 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 feren. Iyo, watte su ga di, Alla da a yitte ɲankandi, har sawna duwa, Alla ga na wattu ɲa jare foni, Alla ga na do silami lemmen cuko, uyu gulle a do yanki saha. Allahu a'la wa a'lam. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sa yanna kamo anti Central banŋe, mana Central Afrique, Afrique naxane ke banŋe, seha be gi maxano. A do o kin Afrique ken xenna seha ke su i mbana. Xa i nta yigene me kara. Be ga na gille Afrique naxane ke yangarne, Afrique ken xenna ke yangana seha ke haraxunu. An ga na wujune ŋa ci wanxenu ni ti jate go. Manti kame ke ta ba, a ɲa ken kamma, a ɲa ken wure ba. Yeli ken ŋarno di bandi ba. O na ti na fanna to. Tag mance giya a ga ni bogu mere. A ga nta yigene ke jamane di. An ga na ri ni ken jamane an ga da wecci, kello no wecci nden kite, wono fahamul kundu ɲayi. Nanti bayta dolaren to ŋa dolaren ŋa. Liberia dolaren do Amerique dolaren misale kamma. Hara ga na yi ku i fate ŋa ma kiɲe ken ŋa, i di fere ŋa ma kiɲe ken ŋa. Xa sehani, a ga xo seha, xa a do seha mbogu me wure ximayi, birabe a ga nta yigene ku kara. A ga nta yigene ku kara, an ga dola muruna wecci moxo be ku do, an nan katuruna yiga o kara. O Africain xenna. An na Afrique seha ke xa murunu kundu ɲa yi, ku do an nan katuruna yigano ŋaniya. Ken bire a ro haraxunden kitendi, o na walla ke moxo yi. A ro sarfun kitendi ti xaalisunu wa i ga nta bana. O kunta ke walla nanti ribani ke, Allahu a'la wa a'lam. O ma tuwana su digame kita kedi, bo hiyani a yaxe misenni. Xa o xarallen droxotoyendi, o na ke walla nanti riba heteya. Riba hete. Di fere ɲani naxa. Woyni ken taxa yigene do ke, ke an taxa yigene do ke. Allahu a'lam wa a'lam. Wa rahmatullahi wa barakatuh, ustaji, an na kam moxo. Naam, xirise ke tirindinduku. Ho hana gubiye. Horenga baka seren nuxunne ŋa yella wa salle mbonondini ba, do salli jimba. Mati wa salli jimbonondini ba. A ga ɲa moxo su. Tuwano me soxiye ŋa kamma, wona ko kundu ŋa. Ga ho jitanten ni nanti gubiye ŋa dallu sahante mari sarihan. A ga koyini nanti gubiye ŋa salli ji bonondini, ma wa salle bonondini. Ibn Usaymin a sigi ke ɲa kamma nanti saljirage ni sonoye Alla mbatte dura mayo go ani dalilu sahante mari hube ga da koy nanti gubiye ŋa bonondini. Imam na Albaniyu a da ko nanti gubu tukke. Gubiye. Baramaye. Kusu horo bakkenta salliji bonondini. Naam, a da athar nun ga beri ti ken bire Hasan al-Basri ga ti saybanu ɲi sallini i jogi wundi, i ma ɲi sageni sallunŋa. Sayba yogo ɲi no ŋa ni bundanŋe ŋa da a bunu, a ga ɲi botoron tangande ŋa hore ŋa jogini, a jokki di sallenŋa. Kadi Umar ibn al-Khattabi ga da a suha, na noxo ke suha, radiyallahu anhu, a do ken pore ɲi salliniya. Dallu santen tan be ga da koyi nanti gubu tukke ma jogiyen pore, nan tawa salliji bonondini. Yogono ti gubu tukke, o tono burde, gubiye. Horenga bakka noxonne ŋa, a buccinne, anta sallijin bonondini, xa ndaga bo, awa sallen bonondini, an na bugu wone daga saga an callijine ŋa na salli. Ke ŋa tuwana kallaŋunte ko na ken konno, geli muasir nanu ŋa, a do i kuɲi menur yenkane xa, dallu sembenten ta ken karai. Xaramoxo kutu benu ga daga daga nanti gubu ke, gubiyen ŋa, an ta ho torono, o na ken ɲa Allahu jitanten. Allahu a'lam wa a'lam. Tirindi be ga ri nanti digamuye, n kiten na kam moxo salle ni, nanti sere ŋa na digamu, mana digan xotti bane ta, hari salle sirondinde ga he, a ga ma gabo an ta salle bonondini, o nta ta kama ŋa da ke kita noxu be ya. Ibn al-Munzir, o na daga digame ke lasilin ŋa, Ash-Shawkaniyu, Nail al-Awtar ke noxondi, a ti Ibn al-Munzir ti, tuwano ŋemu xanne ɲani, nanti digamuye na salle bonondini ya. Ke xani kam moxoyi, Alla nti, "Wa qumu lillahi qanitin." Xa sigi Alla da kuranoyi, hasare yogoyi. Faren kabandi, xo a ga Muawiyata ibn al-Hakam as-Sulami hadise ke di, Muslim ne ŋa ni moxo ke be ya, nanti sallen kundu digamen ta sironati, mana digamen ta rono sallen noxondi ya. Ku kabandu, tuwano nda kuwa fahamu, i gemu xanne di nanti, an ga na du tewu nan digamu sallen noxondi, an callen ŋa bonno. Muawiyata ibn al-Hakam dan ken digame kundu, gelli be ga mana ken ɲa dalilen ŋa, a ken digamu salle ke noxondi, ken bire a ma tuwa de, nanti digamen kabe sallen noxondi ya. A ro siren kitendi an ga samu hinŋa. Be ga digamu samuye kamma, tuwano me soxiyen di, ho sante ŋa nanti an callen ta bonno. An ga na mungu an ga digamu, me soxiyen noxondi, ho sante ŋa ni kebe nanti an callen ta bonno. Na sallen cirondi nan digamu, me soxiyen ŋa ken xadi xadi, ho sante xadi, o ga ho yalla ho sante ŋa nanti an callen ta bonno. Xa an du tewunte, munguye heti, salle sironde heti. Na digan xotti banganten ko, digame kundu sallen cellan digame, tuwano ŋa i da ijma'un dabara kamma, xo Ibn al-Munzir ga da ko moxo ke be Shawkani da sabatinda kamma, nanti an callen ŋa na bonondini ya. Wallahu a'lam wa a'lam. An tirindi be ga ri nanti balliyen xa kiten na kam moxo. Fiqihen xotti xase ɲani, lemunu na kata fahamuno, balliyen ni mani xay, i go ŋa na ɲi a garanta yaxu dangani ya. Hadamaren maxunta gollini. O na ti balliye, alhalanu ŋa dangani ya. Yogo a di a joŋa yaxini ya. Yaxana ɲana i hoxontayi. Ballu yalli ra kita, ken ɲa gaben ni siri. Ken ŋa ɲana wattey sababuyi. A ra wa ɲana jinnan ŋa, a ra wa ɲana korten ŋa, a ra ɲana watte kundun ŋa. Ke si ha digande pendi fuqahawunu Ibn Taymiya, Ibn Qudama, i su ti tuwanon po gabe da ke ya ko, jumhurul ulama, nanti na sine a kinnan kama ŋa nan daga jare. Sine an nan jare, an kanta toxo taxunu de. Yogonu balla sikki ke xayya. Balle si ha yogo wa di, jarabinte ya na ɲi a xa na heti, a xa na goro wutu nanti mi ga ra yaxare muru. Ken ga na yaxaren, i ga na yaxaren kina yaranta yaxini. Yaxaren xoso ga na ti i kina yarantay ho ho dangani ya. I da siginda di, i na ken ɲaxu bugandini ya, sina kinnin pinta ken ŋa. Ibn al-Uthaymin rahimahullah, fi Sharh al-Mumti ala Zad al-Mustaqni, a ti docteur sahanto ŋa na koyi nanti karsa fulana watte ke saharen tayi, a na ta jarene. Manan taxa detti kinne ken kamanda ŋa yi nanti daga jare. Manan taxa nanti o na waxati kuta kama nanti an daga jare. Yarandano nta arantaxa ko yaxana heta. Yo, ken ɲa halle lasili ni ke ya ita nanti balli yamme na sini a kinnan ŋa. Yo, docteur nu ŋa fore nan kiɲe degere sasa, i waji o na tunu. Nanti ke ya yogo a di, a ga na jekki do jare ŋa, a ra wa kille kitta. Ke fo fulana, ma ke karsa fulana, jaranden ta hona hanay, ken ke, ken na maxa soron jarabiya, an taxu. Ken ni ken ŋa. Balle yogo wa di, a gilliya a na xenu. A gilliya a na xenu. Waxati na ri a na killen laga, waxati ni a na lampu. Kotanu ŋa na tinto me yi a na lampu, kotanu ŋa na to me a na kendo. Yo ken, yaxare be ga ken maxa, ma yaxaru be ga ken maxa, i na Alla raga i muɲi, i n cabari ken maxa. I na mura maxa an daga jare. War ayo go xa ken, ken ɲugo xa jare ne. Ko sakati ga sakati ya, a ga ma ɲa gelli joppe birey. A kama Alla way jare ne. Yo, balliye lampun, a haw lampunte gwani kenci hay. Yaxarun lawa muruna kama maxanantana njare. Magan cage a ga ɲi moxo be nan xaso. Naam. O kati noxu yogo i sasa nanti kotanu ŋa na tinto me i ken peti balluyey. Ken ŋa sere ŋa na xora xo nanti ɲe degere yogo i seren cu hede, yogonu ga na har xirisaxu, problème nti maxa. Yogonu ga na xirisaxu, awa xo iran taxa, awa, waxati su dangani, xo hon nan xayu moxo, na xirisen po gabe, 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 na kundu ɲayi. Yo, Alla da barakiro yogono xadi, hari xirisaxu inta ke moxo diya. Wallahu a'la wa a'lam. Xa ken palle, an digamu ŋa, yo fahamini siri fatan pancinto. Digame ke su sagene katta xarankonpe, xurena tangandira, i ga da juma siginde. A noxondi kata ma karaŋa ba. Ken juma, i billa ga a bilini, i billa ga bi pellona kamma, yelli rawaye juman calina noxondi ba. Moxo siri, faren jumaŋa, faren misili alayhi salatu wassalamu, bi pema ɲa kamma, tamar gingu ɲaɲi bartana kamma ta. Xa urufun di, nanti misidenŋa, a biliniya, an da ɲeme, soron nari salladi. I benu ga na terinke, nanti ma misidenŋa na ɲeme, nari juman calladiya. Basunta kenŋa, i benu xanda salladi sakati kenxa, xarankonpe ɲagani. Naxa juman callen joppadi, yarda billa ga bilini yimme, basuntay. Basuntay. O na ri katta marhala hillandini ŋa. Miside ke ga na bili xa, a na finition ma ɲeme, golli kuttu ma ɲeme, karonun do penturun do, a do xibarun daga na. Yelli a xa rawa juman callina di xadi ba? O na ti moxo siri, juman ga rawa sallina di, a kuru manbane, yella ga ma bili, a bili hale min babi awla. Xa harsa digan bane di ke yani urufun di, a tuwinten ni torontaxen di nanti jumanŋa, i ga na dugu tayani bire fere fere, i na ri juman calla noxondi. Ke juma be sasa keta, o ga ti salle lawa ɲana noxondi ya. A ga bili. Yelli keta o. O na ɲana juma ŋuɲiye ɲayi ba, haro ga man digamun ko, ko i ga koni moxo kebe ya. O kuyi mina hay digamen konno, o ga da faham moxo be, o ga da wen faham baka digamun noxondi ya. O na ɲana juma ŋuɲiye ɲayi ba, juma ŋuɲiye kebe, soronga ambitene. Faransin xanne, i ga soron ɲi inviteni, i ga soron xilnanti xari. O misiden ŋuɲini. Xa gelli har ke ŋa na ɲa, o na ko rajon kani nanti, o ma sere xiri, i be ga safariyen ke ŋutta xanne maxa na li. Boyini duran kabande ŋa kenke ŋa. Xa yella wara way juma ke ŋuɲini, juma ŋuɲiye ŋa ba, na soron daro ta i nanti xari o no juma ŋuɲi. Mana ta xalle mo soro benu gantinta. O na ti, lajnatu daiman da ke me a xotten ko, nanti juma ŋuɲiye tuyinten ta salafunun ne ŋaniya. Bil ihtifal. Na ɲa direye ŋa. Juma ŋuɲiye, a ti juma, i ti juma, a ŋuɲini ti salle ɲayi, kuriyanan xaranŋe, ken ga gelli Alla n pinkonni kuttu ŋa gi yimme ŋa. O na walla ke ay nanti juma ŋuɲiye ke na soron ambite, na soron xiri katta, nanti bidiya ɲani. Sheikh Barrak, a xa da kiyeme ko, ay me dura n fati wan noxondiya, nanti salafunun gollen ta kamma. Ken bire o kuna hay nanti finu filli a na noxondiya. Na soron ambite nanti xari. O ho juman callen joppana, na ɲa direye ŋa. Na ɲa gumbunu kariyani ba, xa da sugu kariyani ba, xa da sorondi xore dabari ba. Na ɲa direye ŋa nanti salafunun gollen ta kamma. Ho kabante tana wa ken xa noxondi xadi, ken na sella dun kon ambite ni xiri kubenu ga safar ni rini, xo an ga ra a ko moxo kebe, ken ŋa rono kabanden di, kabandi kebe. Faren ga kabandi, o na xiri xunciti, illa ganta katta misiri ku sikki du bana mbe ay. Ku misiri sikki dangi halle, an ta daga na sere nan cafari, tanga telle, batira xe suyi. Katta misire suyi. Katta misire suyi, ma misire tana. Xibun tami a ga a fatan pankini moxo kebe ya. Wala ken bire, A ga alihala ke konno. Xaralla ɲagani. A ga nta ɲana problème yi xara xa ta xalle mom maxa. A ga misire jella ma bili xara xa juman callen joppati. Jelle a ga ɲana soro maxa gharib jiddan. A xana wara a ga na bili. A ga na bili xana xa juman callen joppati. Jelle a ga na tu ken xa xadi gharib jiddan itniya ma ga ɲemeya. A xana ɲema. Xa ga na ɲema xana ri a xa juman callen joppadi. A na ɲi a ga ma ɲa direye. A ga ma ɲa direye. O na famun kundu ay, wallahu a'lam wa a'lam. Cheikh, an tini ni be gari, al-qadhfu sari'. Gullande je. Yalli a kahini yaxu ŋa yi be nta hinu ɲa yi ba? Game na do mane ga yi, yaxaren ga ra wa yi, yaxu mbakke murun ta yi ba. A kitun na kam moxo. A wuccen dalla en na kam moxo, a tarde en na kam moxo, a xibaren na kam moxo. O ga honne be tati ta o na ken ko a noxon di ya. Al-qadhfu sari', ken ni, i gondo yaxaren ga na kapalle ma wuɲata, i gon garini, a ga joxini jewoyeti. Ke kundu alhalanu filli wada batten ŋa. Ho wano ken ni watte ɲa yi, ho wano ken ni honnan xayen xanuyen cembe buru danginte ɲa yi, ken ci hamma gabo. Maxan baane ga na yaxi, a yogo wati. A xanuyen cembenten ni buru, a lo yaxaren ga na kiɲe me ta, a wa joxini. Ken peti yallay. Na toxo a di yaxi ke ga dome, ken ta ŋarini règle, a wa rini moxo yi, moxo ke be a ga nta torene. Ken bana bana ŋe ŋa no ŋaniya. Yo, ken ɲa ni a digamen na maxa joba ka bire su nanti, i ke kina a joxiniya hane buru buru. Na mu yaxannen xa nta jewono, difire xa tunu, kumpinda mu boyi nan ta yaxun pitu. Wala ke sabu da, fo be jonginten ga fo nan xa yaxu ke sembe ke ay. Ken peti yallay, ken gilliya. Ho wano ken ni watte ɲa yi, ken ɲirigene lampuyen babu ɲa yi. A yogo a di lampuye mpare ɲa ni. Ken moxo ga na yigon joppa. An ga ma sigira i su lagarun ŋa, an ŋarini lampu nan kori yaxu ɲimme. Serindi je. Yo, a yogo ni watte ya yi, a na yi a dura ma kenano kundu ɲa yi, an ta lampuye kiɲana ŋa, xa na ha xa nta xa ɲina yi. Bon, yaxaren ga na yi ni moxon curoni ta, ken na ni go ŋa a ri. Yo, ken bire yaxalle ma yogo ŋa, yaxaren gaben taxa na ha su tuna yi, daga me sun taxa yi, na ha sun bal, a na xari yogon torono yimme ya. Yo, fu be ga na ri ken moxo yi, wajibi ɲa ni gonna ken jara. Ken kundu, a yirigene yaxuye lojurun tampinu ŋa. Ken yirigene wayi be ɲa yaxundi. Way nan ka palle manti haqqen kitta. O jabi go maxa ken di an nan jare. Yaxaren nan maxa tiwi yaxun bugandini jowoye di xa. Boyni i gon raway jarene. Gelli yarra billaga jarene yimme, tuwano nda daga killu hilli ko. Kunga ho baka problème ke, ken ni mane xay. An nan cangata an kagume ke, ma xanuyen gangiri nan kiɲa kempanga. A yogo a di, a kamanga jewo moxo moxo, yaxare ke xa, i xallen kitta ken noxondiya. Nan cangati a dingira mullunga. Ma a xanuyen galli nan kiɲa kempanga, ken bire gana kapalle ma wunda bari, a wakati ni hajun kitana. Ken ni alhala yogo. Ma saharun ŋa no, i ra kitana pharmacie nun ŋa. I ga i go murondini honne, muronde be gani, a ga ɲana sababu yi, a ga nta jiwono joxini. Yo, kumpay jarandi, jiye yogo ayi. A na ɲi ken do an nan kiɲe i tigumu sobo ŋa hilla kappi ɲi tugumu ga heti. E ga ra wan kaman demana an nan jare, insha Allahu. A nan ga nta joxini hane moxo kebe ya. A kiɲe yaxaren ni yaxun bugani da batten ŋa ba, a toxo yaxaren ɲimme a maxa. A wo sire, an da an kina ga dalla dome, xana me nene, a nan jare. Ken ɲa mpasu di nan ta yaxu bakken xibare. I gu yogono xannen xote ɲani, ya sakati ke i problème ke sababu ŋa na ɲa jinna ɲa yi. I nta duŋene jare, bali i yogono nta duŋene sikka yi me nanti howiya. Yo, a na yi xa an xa yi me yaxe ŋa yi, An ga sangana ti wandire ɲaxare ŋa wa maxa. An ke kata ita an daga, a ke lanta hari moxon cirondini. Bon, wajibi ɲani gunnan kanu Alla ye ke yalla nga sere be. An nan dunge tuwa teke ya hinannani, an na kadu sikida jarande ŋa, an na jara. Wallahu a'la wa a'lam. Ti wajibi ɲani, an ga na ɲi sallini, an ga na sora ɲimmen ko, an na bismillahin ko, an ti ken dalilni mani xayi. O da Imamuna Al-Albani terinka rahimahullah, i da tirindi bismillahi arrahmani rrahim. A ɲani sora su yimme ŋa ba, a xaranŋen kiten na kam moxo do soran batte ŋa salle noxo ma sallen cella ŋa ba. A ti, aya ɲani bismillahi rrahmani rrahim ŋa kahini sora su yimme ŋa. Tuwano ndame soxi ŋa ke ɲani hoji tante ŋa. A di dallu ɲa nanti hadisa li Muslimu ni. Fare ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A ti i giri sora yanqandinin kamma sasa. Bismillahi rrahmani rrahim. Inna a'tainaka al-kawthar. Ma katta soran xenpanga da xara. Albani ti keda koy nanti bismillahi rrahmani rrahim na gelli aya yi sora su yimme ŋa. A ta do xadi Qur'ana su ga sahe. I ga bismillahi rrahmani rrahim n cahana yimme ŋa ganta Suratul Bara'a, Surat Tauba. Kenda koy nanti sora aya ɲani bismillahi rrahmani rrahim ŋa sora su dangani. Tuwano ndame soxi, hono ma wari ken moxo di. Jumhur, a wa ɲana jumhur ɲimme ma wari ken moxo di yimme. Xa dalilun tano ŋani nanti faren do saybanu ɲa xaranŋen toxono sallen noxondi ma sallen cella ŋa. A zahiru nanti ɲa xaranŋa. A ɲi sahene kahini Qur'anan cuyi, a xo ga da wari moxo be a yi na kundu ɲa yi. Nan daga ke hadise rabe ka Muslimu ne ŋani kundu, ke koni moxo yi kundu. Ken bire o na walla nanti a ga ali hala ŋa na roxo moxo wo moxo, an taxa wa soran xaranŋa sallen di ba ma sallen cella ŋa ba, a ɲa Fatiha ma Fatiha tanan ba ŋa ba, a ga nta ŋara bismillahi rrahmani rrahim ko da batte ŋa. Albani ti yogo na ti aya heti boyini, an ga na soran xaranŋa sallen noxondi, an na ken gundana, an na sora ke bangandi. A ta mala jimi nanti sunnan ni. An ga na ɲi soran xaranŋa, an na bismillahi rrahmani rrahim ke gunda, an na sora ke me bangandi, sunnan ni ken ɲa yi, xa ken mala jimi nanti, a ken ta gelli, ken cora aya ŋa. A ta sunnan ni kundu a yi ta. Wallahu a'lam wa a'lam. Ma Cheikh, an tirindi be gari, Faransi ke lemine be ga daga xaranmoxo ke xurusina in kollan boga i boyna ga da faren ka. Yalla ken kiten na kan moxo. O na ta ma golli sire dabari. Silami su faren moto burunden nan cunondiniya. A nan torono ken ga he an pe silamiya. Ken ga he an pe silamiya. Xa hara ga na ɲi nanti faren kayinda nan nan xawan kara. Sere bana ngolle heti. Hara ga na islami jamane ɲa ga na ɲi. Sere dura ngolle heti. Gouvernement ɲana ken golle wutuna karandi. I ga ma karandi, i do Alla na daga horandi. I na ke a kono biyas nanti sariyan kite, seren tawtu ti kite ŋa nan tan na tereni tandu i boyna a ro fitnan carana. Masala sere ga na sere sere kari sasa. Wajibi i na tambon tugadi xa, gouvernement lawa tambon tugana di, a kaman kinɲi meheti. Bona ke layi tambon tugana, ku xa na girana ti tambon tuga, ku xa na a na wusa ɲa xabila nga ɲangen ŋa. Wala faren kayindana, nan daga xurusi, golli sire hete, an mari gada hube ɲa, i da misidu ma me soxo. I da toran kiɲa silaminu mani me, i le faren kana tanu mani me. Awa xo, a ma xeeri riti. A ma xeeri riti. Dina fami bal nu ɲa ɲaxal ni tayi. Nanti a ga ɲa moxo su ga da kari. A ga da kari a halle ɲamane xayi. A halle da xeeri riti ba. Cheikh Fawzan, hafidahullah, wala digamen terinka. Nanti i da faren ka ti kayindi kusi hanun cuyi a sabariya. Alla da ɲamar nan tan sabariya. I ti sugana ɲani, i ti kortendana ɲani, i ti garante ɲani, i ti turinte ɲani, i ta digamun ni ŋunan digamun ɲayi, kusu koni faren danganiya. Kafirun na faren kama jo palenki. Balla na di kafirun ŋa Alla yimme kana subhanahu wa ta'ala. O xirse yogo Manu Drame rahimahullah, Alla gam pinnay. A ti xosente kahiriya. Awre he nanti kahiri ŋa na hube ɲi ho ɲa a sire ɲani de. A wure ni ya ho burenti kun maxa. Hinti kun maxa hi bure. Sere ga kahira wuti Allah baane ta. Ho su re ɲaana kem. An ken kilami haqilantan ma ke keta. An ga na ti an nan giri. An ken na golle wutu nan ta an ken ŋa telle ken xurse. Amma golle sire heti. Haqiqan de ke ay. Golle sire heti. Golle sire heti. Amma xeeri xari ti xamene. I taxunu ni menu soro a teren ga i ga ni gollu ku dabari. I xa na katu gilli, i ga katunu silaminun torono, toronde be i ga ɲa killo hayini. I xanne maxa yi. Wallahu a'lam wa a'lam. Sabariye ɲani, sabariye ɲani. A do na wara do faren cun nan battenŋa, nan ɲaxara battenŋa, nan xirindi katta killenŋa, nan xirindi katta muɲunda sabariyonŋa, nan xirindi katta noxaxununŋa. I ga na hube ko nan tana kunduwa, a ga sugule wana linanti garna. Ke tonŋuyi, faren na kunduwa. Xa faren, n xibaren, n dangi dan taxiyedi. A na xo xaso ɲa, a gi tammundo naxa tonŋa, seren ta ko ini sere. Allah da jakki, Allah da tiga, Allah da wurgi. A hinga konini, sorro nun noxondi salli xiri waxati su. Wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Wallahu a'lam wa a'lam.